warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita ikuti atau dengarkan ceramah berikut ini. Rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, dalam bulan Zulhijjah ko, guru-guru disuruah awak puaso 9 ari. Kadang-kadang di awak salah kaprah, salah paham. Baa ndak puaso, tadi urang ndak korban, manga ndak puaso? Yo ndak korban, ndak puaso, eh. Tu duo lo di awak, puaso lah indak, korban lah indak lo. Jadi, bukan nan sato korban je nan puaso. Sado kito disunnahkan puaso. Ni puaso siang tadi. Oi, ado lu nan batanyo ka ambo dulu. Ambo nampak dah ungku-ungku dak puaso doh, Ngku. Urang disuruah puaso, oh, kami ungku-ungku ko mangko dak puaso, mailang pitanah. Mailang fitnah, ah. Kadang-kadang urang mandoa siang. Ah, jorok ko. Urang mandoa siang. Anu mandoa, yaitunyo ka Ayo Haji, namo Tuanku, kami sudah dipanjek. Bacana di arwah nan tuo-tuo, awak sudah manjek kami, untuang-untuang nan diambiak pado izin jo rila nan tuo-tuo tu, neh, iyo tu kaba doa awak lah. Iyo tu, dipanggil urang siak surang untuak mandoa. Awak mandoa pukua 3. Nan mandoa tu ungku puaso. Ndak makan Tuanku, Tuanku, awak puaso, mah. Abu kuya lah pulang, Tuanku, Tuanku, mereka. Di jinjiang ado ungku, lapau. Kecek rumah lapau, Tuanku ko cangok bana. Rumah mandoa tu lah makan lo. Mamukui pulang lah iyo, lah itu sabananyo. Lai jaleh awak tu. Oi. Awak tu anu je awak. Jadi, kaji awak bahwasanyo kito sunnah puaso 9 ari. Kalau ndak talok di awak sambilan doh, buek je 2 ari. Piliah je nan rancak, eh. Di ma tu Tuanku, hari Tarwiyah dan hari Arafah. Hari Tarwiyah, hari nan kasalapan. Hari Arafah, hari nan kasambilan. Ndak talok di awak 2 ari doh. Buek je sahari di hari Arafah. Nan kasambilan. Indak lo talok hari Arafah doh. Ndak talok sahari doh. Baganti je puaso. Tetapi paedahnyo sangaik gadang. Barang siapo yang mampuasokan hari Tarwiyah, hari nan kasalapan di bulan Zulhijjah, mangko diampuni dosonyo oleh Allah satahun yang berlalu. Lai ado awak badoso satahun patang awak? Banyak. Sapo tu sabuik ciek? Ado mancari pinang kapalo urang? Haram. Ado mancari duyan kapalo urang? Haram. Ado mambaok kambiang di palo urang ka rumah awak? Haram. Pagi-pagi diambiak ember atak duo, ember atak, marangkak kapalo urang mancari pinang, hukumnyo haram. Awak jua pinang tu, awak jamu, awak jua lah masiak, pitih tu kito balian kok kama-kama, masuak ka tubuah awak, ka manjadi darah dagiang di awak. Mangko darah awak tu daripado hasil yang haram. Kecek Nabi Muhammad, apobilo ado satu butir dalam tubuah manusia daripado barang yang haram, itu ka manjadi pupuak bagi api narako jahanam. Oi. Oi. Kadang-kadang dek manusia tu ado urang banyak tu, nak suko mangecek an urang. Jan salah elok urang ko awak tu. Kadang-kadang nyo pulang baralek baliburan. Mangisi-mangisi, malalu isi kapalo urang. Saelok-elok nyo pulang baralek, gareh gambia sadandan. Buah 10. Alamak, jadi dia bagi duo sorang, adik kau duo, di den duo, adik kau duo lo, Wan. Adik kau duo lo, Wan. Adik kau duo lo. Kami urang WA tukang bagi. Pernah buek tu? Oi. Pernah? Di rumah tu? Jadi, yo banyak doso awak maso lampau. Banyak. Satiok sudah sumbayang, awak kali minta ampun kapado Allah. Dalam sumbayang, Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu, wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu, wa ma anta a'lamu bihi minni. Antal muqaddim wa antal muakhir, la ilaha illa anta. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Dia awak baco lah sumbayang tu. Kadang ado sampai innaka hamidum majid deh. Buliah. Manga sampai innaka hamidum majid? Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Lah sah sumbayang. Sampai innaka hamidum majid, rancak. Sampai inni kuntu minaz zalimin, lebih afdal. Sabab kecek Sayyidina Ali bin Abi Thalib dalam kitab Riyadhus Shalihin, aku mendengar, kata Ali, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tahiyatnyo sampai dibaco dek Nabi Muhammad, "Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu, wa ma asrartu wa ma a'lantu, wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni," sampai la ilaha illa anta. Nabi salam. Di awak mako batambah, Tuanku, mako batambah di awak, hati awak pulang-pulang baliak. Kalau Nabi dalam sumbayang, pangana ka Tuhan pangana nyo. Kalau awak dalam sumbayang, iyo ado pangana ka corona. Hah? Ado pangana ka PPKM. Hah? Ado pangana deh, korban ode lah kasantoan. Si Buyuang bajanji ka maagiah sajuta satangah, tibo-tibo kepiang sampai kini doh lai. Ado iti pangana doh. Lika tibo di si Buyuang ko lah ko, kok tahu doh rumah di dah aja. Kok tagah doh rumah, supiak tu cadiak. Supiak tu nak salamaik di Allah juo. Kami buliah masalah, eh? Ini sumbayang doh. Dek tu mangko ditambah di awak, "Ya muqallibal qulub." Wahai orang tukang puta baliakan hati, sia tu? Allah Subhanahu, "Tsabbit qalbi." Tetapkan hatiku ini, ya Allah. Di ma tetapkan? "Ala dinika." Di atas agamamu, ya Allah. "Wa ala ta'atika," dan mentaatimu, ya Allah. "Subhanaka," Engkau Maha Suci, ya Allah. "Inni kuntu minaz zalimin." Nan ambo ko, ya Tuhan, urang ndak salamaik dek Allah juo doh ko. Tu lah baso awak tu. Nan ambo ko urang cilako ko, ya Allah, bakunjiang tiok sabanta, mampitanahi urang tiok sabanta. Hasan, lah pulang baralek baundiang, lah pulang baralek baundiang. Iyo, batua itu? Nah. Jadi, mangaku je, Pak, ya. Itu mangko di awak ditambah ya muqallibal qulub. Iyo, baco itu tu. Jadi doso awak satahun yang berlalu sabuah. Doso kito satahun yang berlalu sangaik banyak. Kok dapek naiak mandeh, kok dapek naiak iduik dunsanak, nan doso tu ndak dibawo mati naiak doh. Kalau doso dibawo mati, tantu ka batimbang nanti ujuang, eh. Kok dapek doso awak tu habih sabalun mati naiak. Sabab lah doa kito mohon kapado Allah. Doa kito mohon kapado Allah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Maminta awak kapado Allah salamaik di dalam agamo ko, neh, eh. Tainda nan salah, neh, eh. Dalam sumbayang ko khusyuk, neh, eh, kapado Allah. Ndak ado cacek di hati saketek juo, neh, eh, doh. Iyo itu pinta awak. Wa afiatan fil jasad, dan sehat tubuah, neh, eh, minta kapado Allah supayo bisa awak pai mangaji ka surau, bisa sumbayang 40 jai. Iyo kan? Liek doh induak-induak ambo sampai puluah lai, Pak. Di Marulaan. Eh? Surau, Pak. Di tantu pedah, Pak. Oi. Oi. Di tantu pedah. Kecek Nabi. "Man shalla arba'ina yauman fi jama'ah, yudriku takbiratal ula, kutibat lahu bara'atani, bara'atun min nar, wa bara'atun min nifaq." Kecek Nabi, barang siapo yang sumbayang, man shalla, sia nan sumbayang, siapo orang yang sholat, arba'ina yauman, 40 hari. Ah, tapi jan 40 hari deh. Nak sumbayang, mamak lah tamaik 40 sumbayang deh, sumbayang aja lai. Sia nan sumbayang 40 hari, sumbayang itu baa? Rumah awak sumbayang aja. Iyo. Manga 40 hari tak sajo sumbayang lah. Tapi baa sumbayang eh? Fi jamaah, hal keadaan berjamaah. Berjamaah, salamo 40 hari, sumbayang nan limo wakatu tu berjamaah salamo 40 hari. Iyo toh? Berjamaah baa deh? Ndak sumbayang berjamaah, iyo toh? Dek tu pernah urang kota mandebat ambo tu, kami sumbayang tuanku berjamaah tu katonyo. Batua. Tapi kadang-kadang putuih ciek. Inyo berjamaah, ado yang berjamaah lah. Dek tu mangko guru ado sali, bacari urang ai, batantuan urang ai, tu kayak tu. Berjamaah tu baa deh? Yudrikut takbiratal ula. Syarat berjamaah, inyo dapek takbir partamo samo jo imam. Imam mambaco usalli fardhu zuhri sampai akhir, imam ka takbir, Allahu Akbar, lah bergantung. Kadang-kadang waktu berjamaah tibo rakaat kaduo, tibo rakaat katigo, nyo berjamaah je namo eh. Pahalo berjamaah dapek, tapi paedah sampai puluah ndak dapek. Tapi kalau kito batantuan urang, dapek paedah berjamaah, dapek pahalo sumbayang 40. Kiro tungguan dah. Kiro tungguan. Ah, laki urang tibo, ungku salawat tu. Allahu Bu, lah tibo di Tiraha tu. Anu lai, Bu. Lah, salah. Iyo, cak tu lah. Lai dado dek awak upek cacok. Hah? Lai ndak ado upek cacok. Kadang-kadang istirahat tu lambek tibo. Lapiak ka tangah lo, tak, eh? Punyo istirahat ko lepak, haliak, lambat, lapiak siko lo, tak, eh? Itu satonyo, eh? Ilang pahalo. Lai ndak ado mupek. Lai ndak ado cacok. Jadi, sia nan sumbayang 40 hari berjamaah, berjamaah itu dapek takbiratul ihram samo jo imam. Mangko awak diberikan oleh Allah duo kebebasan. Dilapehkan kito oleh Allah dari duo macam. Nan ma nan duo macam? Yang pertamo sekali, bara'atum min nar. Lapeh awak daripado api narako jahanam. Dibebaskan oleh Allah awak dari narako jahanam. Lah bebas narako, ka ma pai awak lai? Ka sarugo. Licin nan awak ka sarugo lo. Rencana kito nanti kok mati lah bakiamaik, buya tu sarugo tujuan awak. Sia nan cenang masuak narako? Hah? Urang pampok dia amuah masuak sarugo. Oi. Urang pampok tu licin nan masuak sarugo. Kok ditanyo urang pampok tu, "Jo, ma nan amuah jo masuak narako pado sarugo jo?" A jawek e dek? Sarugo. Urang pazina kok ditanyo lo kek, narako sarugo nan ma dipiliah e? Urang parundiang kok ditanyo lo kek, sarugo narako ma dipiliah e? Kok, tapi lai amuah jo rundiang tu masuak sarugo? Lai amuah jo hampok masuak sarugo? Lai amuah jo zina tu masuak sarugo? Amuah. Di urang banyak ko jo cenang ka sarugo, dimuncuang aja je. Salero lai balapi, tulang balaia. Nyo lai ingin masuak sarugo, baibadaik, pamaleh, badoso, rajin. Lalu ka sarugo. Iyo kan? Sadangkan awak ka hotel je ndak pakai piang lai bisa masuak. Hotel je, Pak, apolai sarugo. Kecek awak sarugo tu lah mewah. Carilah di dunia ko hotel nan paliang mewah. Lai amuah awak pai ka negara adidaya, ka Amerika, ikin tu ah. Pai ka Jerman, negara maju, cari hotel nan paliang rancak. Bara nan ka rancak hotel, pasti ado dalam e tampek buang aia. Iyo, bailah. Iyo doh. Di sarugo lai ado tampek buang aia? Ado. Kain lah di sarugo ado kain lah. Kalau sarugo ado, sarugo tu barasiah. Hah? Ka sungai ajo di sarugo lai, Mak. Nabi Adam tu pai ka sungai ka dunia tu. Di sarugo tu ndak ado madu-madu doh, Li. Ko baumah na awak di sarugo, laki-laki ko nanti ndak ado bakureh doh lai. Nak bagian balanjo tu sarasa awak lah. Di dunia kini, jan cubo-cubo bagian balanjo. Iyolah. Di sarugo nanti, sarandah-randah iman laki-laki ko, kok masuak sarugo laki-laki ko nanti, sarandah-randah iman, paliang iman tu paliang mimin. Masuak sarugo nanti ko, eh. Sakurang-kurang e nak daro e limo surang ko. Itu lo tahu tu lah. Sarandah-randah iman laki-laki nanti ko masuak sarugo, limo nak daro surang. Bara lo jatah kami buek tiga. Apa lain? Tapi ni, kiro pikiran awak tu lah. Di sarugo tu sangaik barasiah, yo. Di sarugo tu nikmaik a ka dibaco ko. Lai ado ge musik sarugo nanti tu, Angku. Sadangkan dunia nan bubuak tu musik. Apolai sarugo musik ado tak ado. Picayo tu indak? Lai pernah awak mangaluan rezeki, eh? Oi. Lai pernah mandanga urang muluik rezeki, eh? Lai. Dibaco tu patang ari kaki tangga. Kaki bato, teman. Dibaco patang ari tu. Nikmat bana sarugo kalau dingin balaco. Nikmat bana sarugo kalau dingin balaco. Oh, sabatang kayu oto bilang bungonyo. Singguang malah basingguang, mangoratiang dalangannyo. Oh, labiah babunyi, ongo biola Cino, ongo biola Cino, Oh, lalok, eh. Jadi kecek Rasulullah, sia nan sumbayang berjamaah 40 ari dapek takbir partamo samo jo imam, dibebaskannyo oleh Allah dari api narako jahanam. Yang kaduo, wa bara'atum min nifaq, dibebaskan inyo oleh Allah dari sipaik-sipaik munafiak. A nan munafiak ko, Tuanku, papek di lua, pancuang di dalam. Manuhuak kawan sairiang mangguntiang dalam lipatan. Muluik manih, hati babiso. Kato elok, bahaso katuju, tapi hati indak salamaik. Jo urang jauah baso rancak. Kok babuah jariang, eh. Nak kok jariang yo ni pulang ko ni. Ndak sagulai je. Ndak singgah jo dulu jo, ndak singgah dulu ni, minum awak dahulu. Tapi jo tetangga sabalah rumah, eh, lah tigo satangah tahun anam ari ndak bakasakuan. Nah, terus kau yang enggak. Singok saisi halaman salalu, pakiak awak tetangga mandanga tu. Aduah awak tetangga mandanga tu. Sakik awak tetangga nan tahu dulu. Seso awak tetangga manolong dulu. Tu tetangga nan basabuah. Ya, tu tando hati ndak sajati. Tando hati indak salamaik. Hati manyimpan dandam, hati manyimpan kosomaik, hati indak elok. Ado dak tu? Nah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyo banyak doso masuak lampau. Iyo banyak doso masuak nan lalu. Iyo. Puasokan hari tarwiyah. Diampuni doso kito yang berlalu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah tu lai, hari Arafah, hari nan kasambilan. Barang siapo yang mampuasokan hari Arafah, diampuni dosonyo oleh Allah satahun yang berlalu dan satahun yang akan datang. Awak ni yakin sudah ko ka badoso? Oi, lai yakin awak singgo ko kateh ka badoso? Sabab kito manusia ko ndak lupuik dari doso. Lenggang tangan, langkah kaki. Caliak mato, pandangaran talingo, lai nak elok kecek muncuang, lai nak rancak caliak mato, lai nak elok danga talingo, lai rancak langkah kaki, lai rancak lenggang tangan, kadang-kadang hati buruak sangko ka urang lain. Dapek dibirian urang itu buah. Patuiklah tu, siang tu balega-lega sanjo rayo patang di muko rumah deh. Anak pado asam tigo deh. Selesai. Salalu kito badoso kapado Allah, itu mangko dimintak ka Tuhan. Wa ma asrartu. Ya Allah, ya Tuhan, ampuni doso nan tasambunyi di hati ambo ko, ya Allah. Kadang-kadang hati riya, kadang-kadang hati takabua, kadang-kadang buruak sangko ka urang lain. Tolong akuak-akuak yo, Wan. Eh? Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, puaso Arafah diampuni doso satahun yang berlalu dan satahun yang akan datang. Singgo ko kateh, kito yakin sah badoso kapado Allah. Pasti awak badoso. Iyo to, Bapak Ibu? Iyo to? Puaso kalah sakurang-kurang duo tarwiyah dan Arafah. Apo masuak lai hari nan ka-10? Namonyo hari Nahar. Hari Nahar tu, tuanku, hari mengalirkan darah hewan. Ah, namo itu, tuanku, berkorban. Lai sato awak bakurban? Oi, ado nan sato bakurban? Jan pernah-pernah awak manyabuik den korban den lah tamaik. Ndak korban, Mak, Mak. Wakil nan pitih, korban den lah tamaik, Pi. Ado lo korban ko tamaik-tamaik, eh. Ado sumbayang ko tamaik-tamaik, eh. Lalu bapaki, "Assalamualaikum." Sadakah, Mak. Sadakah den lah tamaik, Pi. Selagi mampu, manga batujuah siko jawi. Siko jawi sorang, kukuah. Ado hambatan. Awak alun kekah di ayah awak sari, tuanku. Awak bakorban di buliah. Please, silahkan. Ndak masalah. Sebab di dalam bulan Zulhijjah, satu hari yang paling istimewa di sisi Allah, amalan yang paling dicintai oleh Allah di dalam bulan Zulhijjah adalah yang paling dicintai Tuhan. Oh, yang paling kaji, Wan. Bukan pas Arafah cinto, indak, itulah yang paling, yang sangat, yang paling dicintai oleh Allah Amalan di dalam bulan Zulhijjah adolah mangalirkan darah hewan. Mangalo? Koroban di awaknyo. Apo paedah kurban? Sangaik gadang paedah. Beko baco doa. Manga ka sikua jawi, sadangkan Ibrahim nan dikurbanan e anak e. Namonyo Ismail. Ibrahim ko nabi nan kabana? Liak pado awak sae lai. Dengan bismillah aku muloi mambaco nazam karangan ini. Manyatokan namo sagalo nabi, sagalo yang wajib kito imani. Didapek jawab lai. Oi, didapek jadi rindu apo tu lai? Oh. Urang tuo maso saisuak kameh bana ari. 25 rasul pilihan, namo tasabuik di dalam Al-Quran. Darajatnyo tinggi dilabiahkan Tuhan, hendaklah nazam di angan-angan. Sabanta haniang lalok cucu awak tu. Ko itu lagu e. Ko indak lagu kini kan sumbarang je. Mau kayo lu kan. Mati lah. Mangapa awak pandai di urang kayo? Dapek lagu awak tu kayo urang tu. Mulo partamo Nabi Allah Adam, oh, niniak manusia, kafir dan Islam. Mulo asalnyo di Darussalam, ditampuah Jibrail tanah saganggam. Agak tigo tangga lah lalu jual. Kau dah lagu patang-patang bari sawah. Malalok nak ni, eh. Patang-patang nak pulang di sawah. Mako nyiru nak jo tampian. Caliaklah di anak jariah mawar, balantur kusuik paratian. Malu doa ni indak. Sama-sama boleh pernah. Yo lagu awak ko yang maajak anak tu ka Tuhan. Sabab anak babuai tu manuntut ilmu. You understand? Bahasa Inggris dah, Mak. Apo cik tu ke dia punya? Tu kan beda tu. Ada TV tu terang lah. Di Ibrahim Nabi nan kaanam. Kaanam Ibrahim Khalilur Rahim, ditolong Allah zahir dan batin. Dibakar Namrud, api pun dingin. Ditolong malaikat, tidaknyo ingin. Jikok mungkin api dingin? Hah? Jikok mungkin api dingin? Tetapi ini kekuasaan Allah. Ha, dia tu ka ngaji guru ada sagi baliak. Ndak api nan mambaka doh. Iyo ndak? Ndak pisau nan malukoi doh. Tetapi sia Itu dek izin, kudrat dan iradah Allah Subhanahu. Ibrahim dalam ungku api, kaki batabek, tangan bakabek, tapi api lah padam, nan tangga kabek Ibrahim. Padohal nan kabek ko manempel ka jangek jo ka bulu. Tali putuih, jangek ka basibuang. Pakaian Ibrahim dak kanai salai banang juo. Nan mambaka tu dak api doh, nan mambaka adolah kudrat dan iradah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tapi jadi cubo-cuboan. Ado yang pulang ka Tuhan satu lagi ni, dah. Qulna, ya naru kuni bardan wa salaman alayya. Woi api, dinginlah, bah, salamaik den. Insya Allah, ampun tangan awak. Nyo kaji ko, Pak, Mak, ibu-ibu ambo, indak bacubo-cubo tu doh. Jan kaji dites-tesan. Jan dicubo-cuboan, jan dipanggak-panggakan. Paguno e beko lah tantak piso ka bagiah, Pak. Lah tatumbuak galah ka dapa. Ndak kama ka balega lai. Sulik batenggang di nan indak, sulik babencak di nan sampik, ndak kama ka manggapai lai. Kini awak anak bakirin. Padi dapek e banyak, kambia buah lapek. Iyo ndak? Tu lapang pangana awak. Tapi tibo maso sulik nanti, anak ndak bakiek, kambia ndak babuah, pisang itam, padi ndak mancik, iduik seso, pangasaian saik, awak bansaik, di sinan kaji ko gunoan. Ini ya salah, anak bakiek juo. Kambia tanam ibu tadi 3 bulan. Tu lapang je awak ni, dah, dah, dah. Tibo maso sulik tu. Bansaik maideh. Di sinan kaji pagunoan, nampak jawab. Razaki Allah nan manangguang. Sinan kaji pagunoan. Dipaham ko? Jaleh pun dah. Jadi tes-tes kaji ko. Dah amuah tes-tes apa? Bilo maso paguno, Pak. Nan beto aja, Pak. Urang ndak bakaji nama. Bansaik tibo. Utang banyak. Urang kampuang banci. Dulu waktu kayo awak jaya sayua kampuang deh, nan jauah dakek. Lah bansaik nan dakek nan konten bana manjauah. Nan kota bana indak. Utang banyak bansaik tibo. Ah, malam-malam, maito kasau datang. Ah, setan tabayang-bayang. Jo, ni, pado iduik manangguang malu rancak mati bakalang tanah. Taambiak tali, bagayuik, tu urang nan tak bakaji. Jaleh beda tu beda. Tetapi tibo lah setan. Pado iduik manangguang malu jo rancak mati bakalang tanah. Hati mangecek, jo, ajo masih punyo Tuhan. Bialah urang banci, biar sanak manjauah, tetapi Allah dak sio-sio bikin pulang. Jaleh? Paham? Kalau kini kan ado gaji doh, awak, awak anak kini je baru. Nah, gaji. Sasi batu je, setan 3 bulan lebih awak pitih, eh. Tibo bansaik nanti taraso di langik sinan paguno kaji ko, Bapak Ibu. Jam bara hari tu? Lama. Masa deh. Ambo tambah 10 minik lai. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Nabi Ibrahim ko gelarnyo Khalilullah. Tolan Allah. Kalau Musa gelarnyo Kalamullah. Adam Safiyullah. Isa Ruh Allah. Nabi Muhammad Habibullah. Ibrahim Khalilullah. Ah, kecek malaikat. Kecek Jibrail. Ya Allah, ya Tuhan. Baa kok Ibrahim tu Khalil nan gala, ya Allah. Dicocok inyo tu, Tuhan. Kepiang ai banyak dipamurah oleh ati tu. A nan kecek Tuhan, eh, Jibrail. Ibrahim tu pamurah tu. Ah, cubo uji, alah uji lah. Nabi Ibrahim tu kayo. Nah, kunci gudang Nabi Ibrahim, ya, 10.000 unto mangko, ya. Kunci gudang, ya, tu. Awak nak kunci gudang awak ni penuah oto ciek, eh? Eh? Oi, nak kunci gudang awak ni penuah oto ciek, eh? Satiok suduik palak Nabi Ibrahim, ado anjiang sikua, eh. Tapi ndak anjiang kini doh. Anjiang-anjiang mualaf disuruah baliak pai, ditagah baranti. Satiok anjiang tu bakaluang ameh di sikua, ciek-ciek. Sikua anjiang kaluang ameh ciek. Sikua anjiang kaluang ameh ciek. Manga anjiang awak-awak ni kaluang ameh? Takah tu ka Ibrahim. Sainggo tibo malaikat batuo-tuo bukuak, baju merah tu merah, rambuik kusuik, sisunguik gantiang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, kecek Nabi Ibrahim. Adiak itu tadi basadakahlah, ya Rasul. Basadakahlah junjuangan. Lah saminggu ambo ndak makan-makan. Awak lah tuo, tulang lah lamah, sakik datang. Urang rumah berang, anak banci. Iyo bantuak nenek doa. Oi, itu dah jadi, ya. Awak lah tuo, tulang lah lamah, urang rumah berang, anak banci, baitu. Ah, panjang tu, baco panjang tu, leh. Cakap gini, baco, leh. Ah, panjang tu. Ah, nan kecek Nabi Ibrahim. Ni pandai Pak mandoa, Pak. Ilang akal pendek mandoa. Ayo, cuci doa. Subhun Qudus Rabbuna wa Rabbul Malaikati Warruh. Ambiak di apak, mulai di siko, Pak, sampai ka darek, apak punyo. Ambiaklah. Nah, ibarat doa sangga lai. Diulang doa tu baliak. Mulai siko ko, Pak, sampai ka ilia, apak punyo. Hah? Ah, pandai pandoa sangga lai. Diulang kalimah tadi baliak. Ah, mulai di siko, Pak, sampai ka mudiak, ah, ambiak di apak sado alah yang tumbuh. Apo sangga kalimahnyo doanyo? Oi, bukali doanyo. Tigo. Diagiah dek Ibrahim harato sado talang sadolah. Ambiak Pak lah. Ati gua amin doanyo. Iko kadang-kadang awak tu lapeh sapanjang tadi baru badoa rumah. Kaba banyak tu. Banyak minta. Kambia lapeh-lapeh buahnyo. Pisang panjang-panjang tandangnyo. Kok di sawah aia tawa tanah dingin. Rumpun padi gadang-gadang, sampai panjang-panjang, buah mana-mana, itu minta doa awak. Iyo itu, anak dirantau usaho lancar neh. Takana rindu rumah dek nenek, kan? Masuaklah pintu dek nenek. Lah dibaco kaba doa, sabanyak antah minta, eh. Lah dibaco lo dek Pak Labai doa sapanjang tali baruak lo. Lah sudah mandoa, lah tulak dek mubaleh ibu je tu nyo. Mano buka doa je. Sainggo kato Jibril, "Ya Ibrahim, ana Jibril, manga dimintak tadi bao sado lai?" "Ya Ibrahim, ambo mauji tadi tu nyo." Kecek Ibrahim, "Ya Jibril, manga ka arato bando ado kini? Manga ameh jo perak, manga parak nan laweh, manga kini ko taranak nan banyak? Kalau seandainyo waden baranak, den kurbankan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala." Dikecek sejarah, dituntuik Ibrahim oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala manzabiah Ismail, tetapi dek keyakinan, dengan ketakwaan, dituka jo kibas jo kambiang. Ya tu, berkat ikhlas karano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir. Tadi kecek apo? Bahwasanyo korban tu paedah gadang. Ambo agiah awak duo paedah. Sudah, boleh. Apa paedah yang partamo? Kecek Rasulullah, barang siapo yang berkurban lillahi ta'ala, mukhlishina lahuddin, ikhlas di dalam menjalankan syariat Islam, hati lillahi ta'ala. Jan sampai awak sakenek dagiang, dihanyak-hanyak di tenong tu rumah. Ado ko seni jaga dagiang di rumah. Hitam, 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 hitam. Baik, Pak. Korban 3 juta. Kalau dia lagi anak, dia nyanyi aja dong. La ilaha illallah. Ado siko tu. Ado siko tu. Kadang-kadang satu korban panceke babagian. Kanapa korban panceke tu? Nyo korban tu bagi-bagian. Sapatigo untuak tetangga atau dunsanak nan jauah-jauah. Sapatigo lai karib kirabat nan ampia-ampia. Iyo toh? Sapatigo lai buluanglah di awak. Makanlah. Tenang, indak? Awak korban ko, kayu buliah aja, urang asa korban ko. Kecek sia tu. Liek tu ulama tu, tu, boy. Manga sakali makan. 10 kali makan, pupuah lah. Yang penting, korban kito lillahi ta'ala. Barang siapo yang korban karano Allah, mako diagiah kito oleh Allah satiok halai bulu korban satu kebaikan. Satiok alai bulu jawi tu, diagiah awak dek Allah satu kebaikan. Jaleh ko, lah, ciek lai. Barang siapo yang berkurban kepada Allah lillahi ta'ala, ikhlas karano Allah, takwa karano Allah, sabab dagiang korban dak sampai ka Tuhan. Darah dak sampai kapado Allah. Bulu dak sampai ka Tuhan. Nan sampai kapado Allah, ketakwaan hati yang berkorban di hari nahar kapado la ilaha, sampai ka Tuhan. Kecek Nabi, sia yang berkorban lillahi ta'ala, jawi lah ditungkai, lah rabah, lah diambiak daun palangkok darah, palabai lah macik pisau, lah dibacoan doa mandabiah, lah tibo pisau di lihia jawi, mulai ka digodoh, palampok iyo tu nyo lakek. Kecek Nabi Muhammad, sebelum darah jawi jatuah ka tanah, sebelum darah manitiak ka tanah, terlebih dahulu orang yang berkurban tu dapek ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dulu ampunan Tuhan tibo ka awak, daripado jawi lah dipotong tadi, lah digodoh, pado manitiak darah ka tanah. Labiah dahulu ampunan Allah sampai kapado awak. Tapi korbannyo lillahi ta'ala. Tapi kito kini lah banyak nan maju-maju. Dulu kan indak, ibarat tendong hanam ka surau di bawah. Kini indak, ah, panitia awak hebat-hebat kini. Lalu dia pukul. Yo, itu ini. Jadi awak kok dapek ndak 3 kilo, atau ndak 2 kilo, tarimo se lah. Ah? Ba? Iyo, tu kan doa malam ni lah. Ah, tarimo je lah. Bara ado tarimo je lah. Yang penting, urang macam maraso dagiang, awak bakurban lillahi ta'ala, itu yang sampai kapado Allah, ketahuan hati kito beribadah kapado la ilaha illallah. Nah, kaji, pas jam 10.30 besok dua. Nah, cukup sedemikian. Mudah-mudahan, walaupun kini ko kaji saketek, bermanfaat bagi kito samaso hidup di dunia kini, bisa nanti menyinari kito ka berpulang ke rahmatullah, bisa menemani nanti kito di alam kubur. Amin. Ya Rabbal Alamin. Disudahi, wassalamualaikum warahmatullahi.